Good Friday hi ziang a si? Ziang ruangah Friday ti men loin Good an retnak san? Good Friday cu kannih Khristian pawl in kan Bawipa Jesuh Khrih ih tuarnak le kan hrangih khenbet a sinak, urhsun zet le ṭihzahnak thawi kan hrang a tuarnak ruat in lungawi thu kan simnak le a hrangih kan nun kan tharthawh caan a si. Hrekkhat cun tuizarh pumpi Holy Week tla hi rawl ul rori in tikcu caan an hmang. Urhsun le khunkhan zetin Pathian sunlawihnak thangṭhatnak pe in caan kan hmang ṭheu. Ziangah ti si len kan hrangih Khrih a tuarnak hi a man a khung tuk lawmmam ih hngilh kan siang lo a si. Good Friday hi Good Friday ti ih kawh a sinak thu ah hmuhnak phun thum a um ih, a pakhatnak ah rapthlak zet ih Khrih a thihnak le an khenbehnak cam si khalsehla, cucu kan sual cinfelnak, cemralnak hmun a si ruangah a ṭha a si. Cuih hleiah Khrih thihnak um loin a thawhsalnak a um thei lo ruangah a thihnak, sual, Satan le thihnak rori khal neh ih a thawhsalnak hrangih loh theih lo ih ṭulmi le thupimi a si ruangah a ṭha tiah a pakhatnak ah an ti. A pahnihnak ah kum 1909 ah khan Catholic Encyclopedia pakhat cun God, Pathian lo le God's Friday, Pathian ih tlawngkai ninga tiah an ngankhum. Asinain himi hi ṭonghram le dictionary pawl thawi an zingzoi tikah good ṭha timi le God's timi, Pathian timi pehtlaih awknak zianghman a um lo tiah an ti. A pathumnak ah good timi cu holy, good ṭha timi cu thianghlim tinak a si tiah Khristian tampi in an zum. Good Friday timi cu Sacred Friday, Friday thianghlim, Friday thluasuah, Friday serhhran, Friday ni ulhmi tiah an ti. Hrekkhat cun Passion Friday ti tla in an ko hial. Himi hi Khrih a thihnak le tuarnak ruangah hmin a putnak a si. Khrih mithianghlim, Pathian Tuufa, sualnak zianghman nei loin misual rundamnak hrangah amah ih lungtho rori a pek awknak, sual nei lo vanbawi fahniang thihnak a si ruangah Good Friday tiah hmin pek a sinak a si. Ngaithlatu zate Pathian in lo thluasuah hram seh.